Pamiarsa, kawéntenan dresta budaya sané sampun katami duké riin patut karaksa becik. Silih tunggilnyané sané wénten ring Désa Tua sakadi Désa Adat Bayung Gedé, Kabupatén Bangli. Tios punika, Désa Bali Mula Bayung Gedé taler maderbé dresta sétra ari-ari sané sampun akéh ngendautin wisatawan. Kasub antuk potensi wisata inggihan marupa pakantenan alam miwah budaya, majanten akéh ngedautin manah krama, utamannyané wisatawan antuk rauh ka Désa Adat Bayung Gedé, sané sampun kaunggahang pinaka silih tunggil désa wisata ring Kabupatén Bangli, nglintangin Peraturan Bupati Bangli Nomor 16 Tahun 2014 tentang Désa Wisata. Silih tunggil dresta sané kantun kalestariang inggih punika tradisi ngantung ari-ari. Yéning katahnyané krama Hindu Bali mendem ari-ari, mabinayan sareng krama ring Bayung Gedé, santukan irika ngantung ari-ari ring taru sané kabaos taru buka, magenah ring sétra désa inucap. Dresta ngantung ari-ari puniki taler sampun katetapang pinaka warisan budaya tak benda utawi WBTB Indonesia, warsa 2020 olih Direktorat Jenderal Kebudayaan Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia. Punika mawinan kawéntenan dresta tur budaya puniki patut kalimbakang, inggihan ngawit saking kawéntenan sumber daya manusia ring sajeroning pengelolaan wisata budaya ring Désa Adat Bayung Gedé. Kita sebenarnya sudah punya tim, yaitu namanya kelompok sadar wisata. Tetapi itu peran aktifnya belum maksimal. Mungkin karena mungkin dari segi pengalaman-pengalaman juga kita kurang secara SDM. Jelas mungkin kita kurang secara SDM. Nah, itu dari jadinya perkembangan pariwisata ini belum begitu bagus. Memang Bayung Gede sudah dianggap dan dikenal di luar negeri, tetapi pelaku kita di desa belum semaksimal apa yang dilakukan oleh Penglipuran. Mungkin kita perlu belajar banyak dari Penglipuran dan pendukung harus dari pemerintah daerah, pemerintah pusat, pemerintah provinsi. Jelas kami berharap untuk mendukung bahwa pariwisata yang ada di Bayung Gede bisa menjadi menonjol dan bisa menjadi pendapatan bagi Bayung Gede dan pendapatan bagi negara. Juliana, Bali TV.